Aywa, bismillah arrahman arrahim. Yaa sʋk n wa yaa la a sʋkrã n yaa bõn kɔa wilgame tɩ yaa bii ne a ba, yaa bii ne a ba la pa wʋm taab pʋa. Sẽn pa wʋm taabã yĩnga, ba wa kãaba biigã, a kãaba biigã hal n yeel biigã tɩ a pa yẽ bii la a yeel biigã tɩ biigã tʋg n sʋka ma n ba wa ba tɩ yẽ paa ba ye, tɩ biigã maoome yaool n mi tɩ yaa ra wa biig kɔa pa ne mosa bɩ la yaa sũ-yikri la a sẽn kãab biigã woto la yet biigã tɩ pa yẽ biig kɔa tɩ b wãnd sʋkrã mosã la yã me bʋʋd yaa wãn lislaangã pʋgẽ yãmb pa gete. Bõ lekr sẽn be zĩ-kãngã yaa rogdbã kelge, ned fãa sẽn yaa rogd kelge tɩ bade bii fo sã n fur paga tɩ pagã paam biiga tɩ kaset ba yẽ pa wũn tɩ pagã yoome ye, biigã yaa fo biiga. Bade sãrɩ pʋgẽ ned sã n fur paga tɩ pagã zĩnd ne fo n dɩg pʋga tɩ bũmb pa wũn tɩ pagã me maana bũmb a to ye, biigã yaa fo biig wɛ pa ne mosã bɩ yɩla wakat kãngã bi-kãngã buudu fo sã n yagb tɩ pa fo biiga fo paama yel Wẽnnaam ning yaa wa bi me sẽn na n yɛɛla ba tɩ fo pa mam ba ye, yã fãa yaa yel Wẽnnaam nengẽ wa. Rɩla ned pa yɛta bii tɩ fo pa mam bii ye, bii pa yɛta rogda fo pa mam ba ye, maa fo pa mam ma ye. Yã wã yaa sẽn kis dĩinã pʋga, kisa dĩinã pʋga bada biigã tõe n maan yel tɩ pa ta fo yam ye, la y tõe me n gom ne taaba, fo tõe n gẽe bii meng wɛ, rog tõe me n gẽa biiga ne biigã sẽn maan yel tɩ pa ta fo tõe n gẽe biiga kɔa la ãmba a yeel tɩ pa mam biiga dĩinã gɩdga yẽ soaba. Yãmb gete rɩkɩta mosã bad fo wãaga rogmã ka wa ka wa yaa fo wãaga rogmã tɩ yaool yaa fo biiga wakat kãngã mosã Wẽnnaam nengẽ fo paama yelle rɩkɩtame tɩ tuubg n be ka dɛ biiga baaba sõm n tuubame n kos Wẽnnaam yaafa ne yẽ sẽn yiis gom ninga noorẽ wã la a bãng tɩ yaa yẽ biiga. Sã n mikame tɩ biigã me maana yel tɩ pa sõma, yẽ me kõta baaba yaafa la b zãag b menga ne gom bãmba taaba tɩ baa yãmb sũyã sã n yik ne taaba a pa sõm n tʋg n maan tɩ gãng todg ye, bad Wẽnnaam yãka tod sẽn ning ye pa sõm n gãng Wẽnnaam todga ye. Wa man yataadda hududallah faqad zalama nafsa, ned sã n gãng Wẽnnaam todgã a wẽga menga. Rẽnd la pa sõm tɩ ned yɛɛla biiga fo pa le yaa mam bii yaa ye, Wẽnnaam dĩnã gɩdga yel-kãngã yaa wã kɩ tɩ nek taab wakat fãa gilli lislaangã pʋga yiis ned buud n ka be, lislaangã pʋga yiis ned buud n ka be, baa neda sẽn beega beegã ning fãa yãmb pa tõe n yiisa buud ye, illa buud yiisg gɩdga lislaangã pʋga. Bõe yĩnga bad yãmb pa so buuda ye, yãmb pa so buuda wɛ, yãmb wã ne meng buudẽ wã la yãmb wã ne meng buudẽ wã we tɩ Wẽnd n yiis yãmb ye, yãmb tõe n yiis neda fo sẽn pa so bũmb fo tõe n yiisa ned la fo sã n pa me zak yaa fo tõe n tʋg n yiis ned zakã pʋga pa fo zak wɛ, yẽ me waa fo sẽn wa wato biigã yaa fo n dog biiga yãmb fãa wa mika t'a buudẽ wã wɛ, fo n doga buudã pʋga fo n doga biigã me be biigã me wa mika buudã fo me wa mika buudã fo pa tõe n yiisa dɛ pa ne mosã bɩ asa ne tõe n yiisa meng buudẽ la wa fo mengã sẽn yaa buud fo tõe n yiis fo meng buudẽ tɩ n pa le yaa moogẽ n pa le yaa wed-raoogẽ fo tõe n yiis fo menga Wẽnnaam n wa ne fo be wɛ fo pa tõe tɩ yẽes wɛ fo pa tõe n yiis f to me dɛ bad fo sã n yiis f to fo gãnga todga yaa wa n kɩt mosã nebã sẽn mi n maan taab yɛla ne tõe n beegame wɛ pa ne mosã bɩ la baa sẽn bee to-to fãa gilli yãmb tõe n naaga taab n gẽe soaba pa ne mosã bɩ la ãmba yetɩ fo yii buudẽ wã la yẽ yaa zɩɩlem tʋʋm la rẽ lislaangã pʋgẽ yẽ yaa zɩɩlem bɩ d zãagd meng ne yel bãmba yẽ kɩt ned pa sõm n gẽe biiga yetɩ fo pa le mam bii yaa ye mam yiis fo mam koamba sʋka ay a pa kom sʋk yẽ a yaa fo bii bal kɔa pa get mosã bɩ yɩla wãnda fãa gilli dĩinã pʋgã rata gũusgu la sẽn be ne ning sẽn tʋma tʋʋm kãngã wã sẽn be ne bal yab manega tɩ bade Wẽnnaam yeelame tɩ d sã n beeg bɩ tuub ned sã n maan tɩ pa zemse a sõm n tuubame ned me leb poorẽ n saka a sẽn yõsgɛ yaa saraf wa ãdem-biis sakta yõsgame n sak n deega zug n yelle ad yaa yɩɩdlem kɔa yɩla ba wã yõsgame baa t'a yaa ba a yõsgame a kos Wẽnnaam yaafa la a wilg biigã bale fo yẽ manem tɩ pa zemse la f ket yã mam biiga pa ne mosã bɩ sẽn wa biigã me sẽn maan bũmb ning tɩ pa zemsa mosã tɩ bao manegr wɛ tɩ bao manegrɛ tɩ bũmb fãa sakda manegrɛ n yɩ tõnd sẽn na n far taaba n kisg taaba n wãag taaba a yõod ne tõnd yaa bõe pa tar yõod tɩ tõnd dũni ka pa gomd laasra sã pa mikame tɩ yaa wa dĩin yelle. Sẽn yaa dĩin yelme yaa pa tɩ yãmb wã rogmã wɛ yem tɩ y manegɛ fo yaa soab fãa gilli y baooda manegda sore ne Wẽnnaam dĩinã sẽn wilga la yɩla Wẽnna fasemdo, Wẽnna kɩt tɩ d yɩ manegdba, Wẽnna zãagd fãa ne wẽnga naam.